anatifotokozera zina ndi zina tikhatu kamba zimenezo tikatha zimene tabwerera pano koma tsopano we have moved from Bingu International Convention Center tabwera kuno tsopano ku Golden Peacock Hotel kumene achipani cha Democratic Progressive nawonso ali nzokamba mawawa MCP analinso nzokamba. Yes, manene amuja kuti ino imakhala nthawi ya ma press briefing ndipo ngati pali nthawi imene ife timabeba kwambiri ndi nthawi inamachita kutidikira sangayambe nanga anthu ake ndomwewa anthu omwe aoneleza kumeki omwe aoneleza MCP yankhuleza DPP so pano pa ni nthawi yathu ni nthawi yathu yeah ayi nduseka ndithu chifukwa nkhaniyo ngakhale kumfeka ngati yopweteka koma njoona kwambiri tifuna timve kuti anthu okambapo zotani chifukwa tamva abungwe la Malawi Electoral Commission akukamba komanso akuchenjeza makazipani kuti zikhala very careful ndi zimene atayankhule so we believe kuti asogolera zipani zonse zimene zili mboma zimene zili kunja kwa boma onse they're very responsible and they know what they're doing komabe amalawi afuna kuti amve kuchokera kwa asogolerawo so I can't blame them atafuna kuwayankhula chifukwa iwowa anima ndi anthu wasatira ndi anthuwo afuna amve kuchokera kwa asogoleri so you can't gag them kuti iye asayankhule ena kuzonena kuti sitinaonetse nsonkhano wa MCP mama uno chifukwa chani mmene tinanenera muja anthu ake ndi ndomwefe tinagwirizana kuti atidikira kuti tipange kaye kumeki tikachoka kumene kuti pite ku MCP kwa amene anaona nthawi kuchedwa ndi anayamba ndi chifukwa chake tinalephera tinaonesa kumeki tinangoyamba pang'ono nkuzapezeka kuti ayamba ndeti maina tibwerere uku tizipatsana bwinobwino asachite phuma ya because amalawi ake ndomwewa afuna kumva amene ali nawo yana nthawi inoyo Brian ndi nthawi yokuti anthu amakhala mitima ili mwamba so amafuna azimva pafupi kuti chuchitika ndi chani kuti anthu azikhazikitsa mitima basi tikhale ndi zokamba zambiri koma tsopano akuluakulu kutsogoloku ndikuona akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive motsogozedwa ndi Vice President wa chipani chimenechi mchigawo chino chapa chifukwa kuno tili kuno ndikulilongwe ndiye mukhoza kuona akuluakulu kumeneko ndikhupe kuti azichita introduce okha tikuperekeni tsopano kunsanjaku this is a live press briefing ya Democratic Progressive Party mkatikati moyembekezera masankho zona tikuperekeni kutsogoloku tikutsatire msonkhano umeneyo. Sikoma kwambiri inu anzathu Uptimes komanso tithokoze atulankhani onse amene mwabwera pano lero komanso tathokoza amalawi onse amene akutimvera pa nthawi ino mongokumbutsana dzulo taponya mavoti kusankha president amene tikumufuna kusankhaso mamember of parliament amene tikuafuna komanso makhansala amene tikuafuna lero ndi tsiku lachiwiri limene zowerengera zili nkati pali zina zabwino zimene zachitika komanso pali zina zoti zotsamwitsa panopa ifeyo ngati achipani cha DPP pamodzi ndi ma alliance partners athu amene ali Ford LEF komanso NDP komanso ndi Northern Alliance tinachiona ndi chinthu cha nzeru kuti masanano ticheze nanu amalawi tiyankhulane nanu pa nkhani za zisankho zimenezi kutsogolo kuno muli ndi ine National Publicity Secretary wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba komanso kumanja kwanga kutalitaliku tili ndi a Reverend Malani Ntonga a chairperson a Presidential Council ku Ford komanso amene amapanga sonda campaign chair ku Ford kumene immediately right tili ndi olemekezeka a Ben Piri amene ali Director of Political Affairs mu chipani cha DPP kumanzere kwangako immediate tili ndi olemekezeka a Alfred Gangata amene ali Vice President responsible for Central Region mu chipani chathu cha DPP after kumeneko tiyapo pali Asame Suleiman olemekezeka amene ali National Organizing Secretary ku chipaniso cha DPP kumapeto uko kumanzere tili ndi olemekezeka Franco Banda amene ali Administrative Secretary
achipani cha Ford. Ndiye ndikatero mundilola kuti no phukusi limene takutengerani mamumuzana ali kutsogolo kuno ndi amene ati yankhule. Khalani pomwepo kuti no mumve kuti no chipani cha DPP ndi alliance partner a Ford, LEF, NDP komanso Northern Alliance yakutengerani uthenga wanji pamene talowa tsiku lachiwiri la zisankho. Mundilole kuti ndaitane olemekezeka Asame Suleiman kuti ayambe kumasula phukusi la nkhani imene tatenga pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Maule monse akhale m'malo mwake. Choyambirira ndikuthokozeni ma reporters at a short notice mwabwera kuti tikhale limodzi. Chachiwiri ndi athokoze a Malawi. Ife ngati chipani tikufuna tiathokoze a Malawi pa ntchito imene agwira dzulo potuluka ndikukapanga exercise their right kukavotera atsogoleri amene akufuna. Komanso ndi athokoze a Malawi omwewo mmene zikuonekera kunjaku ndi a Malawi ochuluka kwambiri amene avotera Professor Arthur Peter Mutharika komanso ma members of parliament at DPP ndi ma councillors at DPP. Tikaona ma results amene amba kale kufika zikuonetsa kuti ndi a Malawi ochuluka kwambiri amene akukonda utsogoleri wa DPP. Ndi athokozeso anzathu achitetezo makamaka a Malawi Defense Force pa ntchito imene akugwira. Ntchito sinathe, taona ndithu akugwira ntchito yotamandika. Pitirizani chifukwa Malawi tikudalira inuyo. Ndimafuna nene mawawa kuti a Malawi tavutika kwa zaka 5 koma tinapirira, tinasankha kupanga zinthu in a democratic way. Mosogozedwa ndi usogoleri wathu wa DPP, mukuziwa kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu wokonda mtendere. Ngakhale a Malawi tinafinyika zaka 5 kukhapidwa kukhala malaini a zinthu zina zilizonse essential pa moyo wathu. Simunaonepo mademo ochokera ku chipani kwathu, simunaonepo violence ya mtundu wina uliwonse. Timadikira kuti pa 16 tikachite exercise our democratic right, tichotse bomali democratically. Ndikunena izi chifukwa chokuti a Malawi asankha njira ya democracy. Ndiye timafuna tipemphe kuti chifuniro cha Malawi chikhazikike. Let the will of the people prevail. Tikunena izi chifukwa chokuti anzathu ali pakali. Tikumva akutanganidwa kwambiri kufuna kupanga zinthu zosakhala bwino, zosokoneza. Tiapemphe kuti tadekani, chinthu chapita ichi aliyense wamaso akuona. Tiyeni tisasokoneze, bata imene ilipo ipitirire. A Malawi asankha, asiyeni ufulu wawo osankhira wagwira ntchito. Ife ngati a Malawi ufulu umene utiuteteza, ndipo sitilola kuti china chilichonse chitiphere ufulu umenewo. Mafunaso ndi apemphe anzathu achitetezo kuti mabodamu mukhimisidwe chitetezo. Sitikufuna andale
ayambe kutuluka tili pakati powerenga zisankho. Adikire amenewo chifukwa tamva enawo kuti amba kulongeza. Sitikufuna, we do not want any politician to leave now. Please thandizeni. Komanso ndimafuna nene ichi. DPP timasogoza bata. Timasogoza mtendere. President watu amakonda mtendere kwambiri. It's evidenced. Mukuziwa inuyo. Koma ifeso tili ndi red line. Tiapemphe anzathu asachite cross red line imeneyo. Tikudabwa lerolo akabwira alankhula zambiri. Uyo omwewo akuti tidikire ma results. Iwo omwewo akuti president wawo wawina. Akuzipanga kuka contradict. Tisachite confuse Amalawi. Inu ngati mukuzona kuti mwawina, tatuze kaeza ku constituency kwanu akabwira zaenda ko bwanji. Ndiye chikhaleno chisanzo kuti nduna zanu zingati zagwa. Zagwa chifukwa chani? Amalawi sakufunani. Musazikakamize kwa Amalawi. Amalawi akulavulani, vomerezani, khalani pansi. Ife pazisankho izi clearly tikawerengera kumbali yathu tili kutali kwambiri, tadusa kale pa 60. Koma sitikulankhula tinali pay. Ndiye tudabota akabwira wamazaya nkhandani, chifukwa ife tinasanalankhule. Akuti ayi anthu akulankhula akupanga walankhula ndani, akuyankha ndani akabwira. Tiapemphe kuti asiye ameke agwire ntchito yawo. Marizatsi akubwera. Tiapempheso ameke marizatsi lilongwe rulo akuchedwa. Atakangaza fati kuonkeza zinazo tizilankhulana marizatsi akatha. Koma nonsense imene akupanga akabwira iyi ilekeke. Chifukwa zimenezi zimayambisa mapokoso. Sitikufuna mapokoso. Khalani mwabata, ife tili mwabata. Tiye tizidikira pa BICC atiuza. Mmene zikuonekeramo inu mungokonzekera kuti mukuchoka. Sizofunaso kufusa mwana iyayi. Amalawi akukanani. Umboni ndumenewo, nduna zanu muzione zagwa zingati. Akukanani Amalawi. Ndiye sizobwera nkumafuna kuti tokosola, ife tilipe kupanga zathu. Munanena hapo 2019 kuti mukhesa mwazi. Ulendono zimenezo, please sitifuna kuziona. Be democratic. Accept the results, the will of the people. Tipasane ulemu. Moderator ndirekezeka penepo. Same Suleiman paseni soni kuyankhula kuntundu wa Malawi kumasoma kamaka ku appealing to the security institutions to protect the will of the people, the will which has been excised yesterday. That must be protected. At this juncture, now allow me to invite Honorable Ben Piri, the Director of Political Affairs, to interact with Malawians and also the media here. Over to you, sir. Ziko Mugombiri mneneri wa chipani chatu cha Democratic Progressive Party nditokoza tolangani nonse amene muli pano anzathu partner atu Ford malo mwa partners atu onse. Ine ngati Director wa Political Affairs ndinenezoona Amalawi ndakugomerani inu mumakwanira. Amalawi si nosewera nanu. Inu ya Malawi mukasankha chanu palibe amene anga pikisane nanu. Ndiye nene kuti mkumano uno ndi woyamba chifukwa tikhala tikubwera bwerabe. Choyambirira nchakuti ndife stakeholder kuchisankho chimene chili kochi. Ndipo pokhala atsogolera kuntunda achipani tikuyimirira anthu ambiri amene ali mmudziko amene afuna atimve. Anthu onsewo anapita kovota sizingatheke kuti tingakamfikire mmodzi
platform iyi ndi yabwino imene tiyankhulire nawo kuti kodi ataponya voti yawo chimene chachitika nchotani. So sitinabwere pano kudzakangana ndi munthu koma kuti anthu amene aja akumudzi, anthu avota aja amve kuti kodi tili pati, chikuchitika padakali pano ndi chiti. Koma tuine ndi chimwemwe nati ndikuthokozeni koopsa inuyo Amalawi chifukwa muli ndi mbali ziwiri. Muli ndi mbali yodziwa mademo inu anthu amasera, ifeyo tinadziona ife. Inu mmathamanga munsewu, inu kumathamanga kuti we want change, mutaunjikana munsewu mpaka na munakwanisa kuti duduluza. Chifukwa chani? Tinali odziwa kutsata malamulo. Komanso mutaona kuti kuliyena osadziwa kutsata malamulo ndi mantha kuopa dziko njenzina ndiye munakhala ku nyumba nkumadikirira kuti demo yathu tidzayipanga tsiku lina. Ndi demo yetu mwayipanga. Demo ya dzulo sinali demo ya masewera. Ndipo inali demo yokwiya nkukweradi kwa zinthu. Inali demo yokwiya kusowa kwa mafuta. Inali demo yokwiya ndi mavuto ambiri amene njala nkati, ma school fees. Demo imene ya Malawi inu sina anthu amasewera ndiponso wandale asadza kutengeni for granted. Ninati nene kuti mphamvu zimene timakhala nazo ndi za mu Constitution chapter 1 section 6 zimene zimati mphamvu zathu zimachokera kwa Malawi. Ndi Malawi wo anachita exercise mphamvu zimenezo dzulo. Ndipo ngati chipani chimene chimodzi mwa amene akupanga nawo tinayenera tibwere pano ndikudzauza anthu athu kuti nzoonadi kutseka kunachitika kovota. Ndiponso amene ali ndi mphamvu yolengeza kuti wawina ndani chisankho ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Kulibeko chipani chimene chingathe kuzichita declare chokha kuti akuti chawina. Mukamumva akumanena kuti akuti ife tawina, ndiye kuti ameneyo mutu wake sukuyenda bwino, sakudziwa malamulo kuti amayenda motani, komanso chilipo chimene akuthawa. Ndiye ndinati Malawi ndikuuzeni kuna kuti kunja konse pa dziko lonse lapansi ndiponso dzulo chair ameki anauza atolankhani awa kuti tsopano takulolani kuti mutha kumapereka zotsatira za kumudzi koma koyamba ndi kumapeto mudzinena kuti unofficial results. Ananena bwino. Ndiyeno kuchokera kuma unofficial results omwewo amene akhala akutulukawo ndiye kulitu tsunami. Demo ija yatulutsa tsunami. Zikuonetsa nditu kuti Malawi wakwiya ndipo Malawi akufuna kusintha. Then nati nenepo kuti tili nkati movota kwachitika ziwiri zitatu zimene sizidakhale bwino. Mwachitsanzo inu mukudziwa kumwera kunali ma centers ena monga Kalimbuka, monga Mpata kumene kunachitika zinthu zosachita bwino. Mwachitsanzo kunapezeka anthu 400 plus amene mayina awo samaoneka mu primary source imene ili handbook komanso mu system samaonekamo. Zimenezo zinapangitsa kuti anthu ena achoke panzere because anadikira nthawi yayitali. Chimenecho ife ngati chipani sitikuchitenga ngati chinangokhala chinthu chongochitikayi. Elections are a cycle. Nchifukwa chake kumatuluka kalenda. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. It cannot be an accident kuti zimene zimachitika. Ndiye mwa anthu odikirira aja ena ananyamuka nkumapita mwakwawo. Amene aja tachita disenfranchise. Tawasokonezera ufulu wawo ovota. Ndiye kuli ena amayi ena pampinja anandiyimbira kuti ineyo ndinapita kuti akuti ndikavote koma system imandiuza kuti ndavota kale. Kuchipanga chala chija nditu kumaoneka kuti munthu wavota kale amene sanavote. Kwa ife imeneyo si nkhani yongokhala ya system. Ndi nkhani yokuti wina anakhala pansi tsiku lina nkulingalira kuti uku kudzidzatere. Ndiye tinati zimenezo zonsezo tikudziona. Ndiye ndinatinso nene kuti kuli adindo, kuteko kuli dindo amene ntchito yake inali yoyang'ana mashiniwo, ntchito yake inali yopanga zimenezozo. Amene yoyo wachita let down ya Malawi ndipo anapanga dala. Ndi ku dziko kuno kumakhala malamulo amene wawo tsiku lina adzafufuza ndithu pomafufuza dzina kuti chinachitika nchani kuti Amalawiwa asapange zimenezo. Komanso integrity ya ballot paper yathu.
munamva inu kuti kunali ma centers ena amene anthu anazana kuti iyayi akukhala ngati apa mpochonga iyayi inki yagwera potere. Ballot paper imayenera kuti chisankho chimayenera kuti munthu adzikhutira kuti chisankho chathu chichayenda bwino. Dzina mwadzosamwitsa zimene zinaliko kunena kuti pamapezeka inki mwatsoka mutati mufufuze inkiyo, unless somebody corrects me, but kumene ndamva inki ya radio imagwera pa munthu mmodzi yemweyo. Kumanda bakuti koma ngozi yake tunde sinali ya maseweratu. Ngozi idakakhala yopha munthu idakapha munthu ndithu. Dzina mwadzosamutsa zimene zakumanidwa kumeneko ndi zimene zozo. Komanso mano officials atsaja kuzadwa kuti chakunoko ku Central Region kuno akumakhala ngati agwiridwa pa khosi. Sakutuluka mmene amene akuti amasukire kutuluka. Tikubisa chani tikusunga chani. Tinayenera kuti zimene zija zidzituluka moyenera ndicho linga choti chiyende. Ndi matiso ndipemphe ndilathokoze koyamba mmene apangira Sulemani anzathu Malawi Defense Force anthu achitetezo. You are above the bar. Mwagwira ntchito inu mudakati simudagwire ntchito inu chifukwa inu tirakuona ni mutamanga anthu inuyo anzathu achitetezo. Ambuye akudalitseni mwateteza chofuna cha Malawi. Tapitirizani kugwira ntchito imene yoyo ndicho linga choti chofuna cha Malawi ichi chichitike ndithu. Zaka 5 si zaka zamatsewera anthu avutika kwambiri. Tikuthokozeni inuyo. Komanso ndimafuna ndipemphe akumakra tagwira ni ntchito yoyenerera. Inu mukudziwa network yathu sikala takhala tikuchidwa sure kuti network ziziyenda bwino koma mwaona mmene zinthu zikukhalira. Amakra, Electoral Commission, Escom amene mmakhala ndi fiber tapanganiza kuti kumakhala mawa tigwire ntchito yowakonda Malawi ndicho linga choti zinthu zathu ziyende bwino. Amayi abambo kukumveka ndithu nkhani zambiri ndipo tikudziwa ukakhala kuti ndiwe boma limene likuyembekezeka kulowa mboma chipani a government in waiting information imabwera mothinana. Bwana tumundikumbuke koma kuli izi tikudziwa bwino kuti mamawa kunali meeting imene amaiti inner of the inners in as far as the strategic team is concerned ya Malawi Congress Party. Amakambirana mmeneko ndipo akambirana zambiri ndithu zina mwa izo ndizokuti ayesese chilichonse chimene akanatha kuchita ndicho linga chokuti kuwina kusakhale kwa above 50+1 achikebe kumusiku cholinga chokuti akuti kukakhale rirani. Andi tinene pano kuti tikudziwa kunena kuti akuti cholinga cha riranicho si chinayo china chake cha atempenusi. Kuna ali nthawi imene analembetsa ana aku sekondari amatenga ana aku sekondari chokumaka alembetsa manambala ndi aona kuti ana anali ku holiday yagona game ija afuna kuti riraniyo ichitike ana ali ku skulu cholinga akavote kumaona ngati kuti manambala ayenda bwino. Tikudziwa zonse kunali ma attempts amene magali moto anthu ena amakatengedwa ku Mtunthama ndikumatengedwa nkumayikidwa mmafortuna kumakazungulira cholinga chokuti zisayende. Amalawi chimene tikunena kuti chisankho mwakaponyachi chimene chija ndi chanu si changa. Aliyesa anadzuka mmamawa ndipo kuli anthu ena amene anadzuka as early as 3 am kupita kuti akaponye voti yawo. Amene aje chivoti mwachiponya chija ngati chimene chijacho sichigwira ntchito yoyenerera chifukwa choti wina wachita manipulate manambazi ndiye kuti sichithandiza chilichonse. Ndikupempheni konse kumene muli Amalawi voti otaiteteze si achitetezo okha si ife tokha chifukwa amadalira information yanu. Paliponse pamene mwaona chodabwitsa inu musatengere mphamvu m'manja mwanu koma auzeni achitetezo kuti athandize ncholinga chokuti voti ija munakayikayi igwire ntchito yoyenerera. Amalawi anzanga mmene mwachitira kukatuluka nkumaponya voti motero ndiye wina ano akangoti basi waisokoneza zaka 5 ndikukuyikaniso mukapolo si zaka 5 zoyenerera. Inu mwagwira ntchito mwaponya voti ndipo tu ndimafuna ndichenjeze mmene ndikupita kumapeto a director kunena kuti komatu Malawi siomutengera for granted. Komanso ndimati ndipemphe akuboma mmene ife timakhalira conscious kuti zimene tingayankhule zita kuphwanya lamulo zimene tingayankhule zita kupita pena inunso mudzilankhula koma musamatha mawu chifukwa kuli mawa. Mukayankhula kwambiri zina zokuti dziphwanya lamulo ndikutsimikizireni kuti lamulolo likutsatirani ndipo sikale. Ndipo mukamayankhula mudziyankhula kuti mukuyankhula kwa Malawi amene anatuluka nkukavotayo. Ndiye
ndimati ndipemphe kunena kuti ino ndi press conference yathu yoyamba kukuzakuuzana Malawi kuti electoral commission ma results akubwera nawo, ndipo pa nthawi yake ayamba kutipatsira ino amale athu kumene muliko. Musalole kuti wina akusainitseni, amene muli kuma district talent center musalole wina akusainitseni form yosalembapo china chilichonse. I am reliably informed kunzimba mwachitsanzo monitor wa Afodi anandiimbira dzulo kuti atalemba pa fomu wina anabwera nkuzauza kuti yayi chifukwa choti tikudikira ma book 62 ingosainira ntunizi mafomu zikuti tisachedwe. Mukuthamangira kuti Amalawi analawira firiko kuwakuza ndola kuthamanga ndani osasaina fomu imene ilibe information mungazasaineza chabe. Komanso ndikudziwa bwinobwino kumangochi Mkungulu kumene kukaisha mambo Mkungulu kumene mmodzi mwa anthu ogwira ntchito anayimbiranso ma monitors kuti tabwera nikai kuno mutibwezere mafomu a ma results chitsiwa tidza kuti inu achipani adzatengera kuno. Inu nthawi zonse chisankho akatha akasaina aja amatenga duplicate nkumapita nayo. Ndi Amalawi ndi mafuna ndikupempeni konse kumene muli tatiye tikhale maso tichere. 5 years ija inali ambiri apa ipite 5 years titaona zenizeni koma nazi mene zikutuluka zomachedwa unofficial results zikupereka chiyembekezo kwa Malawi ina aliyense, ndipo tikupempeni mukhale pabata. Zikomo kwambiri coordinator. Zikomo kwambiri Honorable Ben Phiri kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Panopa mundilole ndi apemphe a Vice President responsible for Central Region Honorable Gangata to speak to Malawians. Ayankhule ku mtundu wa Malawi, kenaka ndizapita kwa Honorable Malani Mtonga ameneso kuchokera ku Afodi kuti atiyankhule, kenakaso Honorable Franco Banda kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zambiri ayankhula kale ineso kwanga ndungoyikira ndamanga. Choyamba ndine munthu osangalala kwambiri komanso kuthokoza Malawi amene munaonesa mkwiyo wanu dzulo kukaponya masankho mutatopa ndi kusoka forex, kusoka mafuta, kusoka kudula kwa zakudya. Dzulo mwaonetsa mkwiyo wanu kuti bomali simulifunadi. Kuina masankho ndi manambala, ma figures. 2020 DPP Arabanga Tos Alliance tinadziwa kuti DPP yaluza mmene Tos Alliance inkachitira kumwera ankati gwebula ankapeza ma figures akuluakulu. Blunt akuti kwapula apeza kuphalomba kuti menya, zomba kuti menya. Pakali pano zimene zatembenuka, President Professor Arthur Mutharika ndamene akutsogola kwambiri zigawo zonse za Malawi, especially pano pa Central Region ku stronghold kwa my Congress Party, the ruling party, kumene amaganizira amakhala manena kuti analembetsa anthu 3 million and 60 chakuti, koma zinthu zinachitike monga mazayendera. Tsoka ilo mamidzimo amadaliramo anthu onso sanatulukenso mmene amaganizira. Wacha wawo uvurojepa mamidzimo mafika zonsewo ife tinena pano tili nawo official results, tili nawo mamona zathu onse atipatsa. Tikudziwa kuti adad amamenya kwambiri ndipo akuswa pakali pano, ndipo tikudziwa nthu adad akutibula ndipo amenya ndithu nkhondo imeneyi. Ndiye mafuna ntilonena kuti asamango lulubaluba kunjaku kuti ayi titere tiwina, ayi nkhani ni manambala.
atipatse manambala awo iwowo kuti ife manamba athu ndi awa ndiye timadziwa kuti awa akudziwa chimene akunena. Dedza example stronghold MC madalira pena DPP yumakhala patsogolo pa nambala 1 unofficial results iwaja makhala namba 2 kudedza alumene kokoro mchinji tiwagwebula kwa basi unofficial results tikutibula kumeneko kasungu tikusasanthanso unofficial results kumeneko ndeli mati kuina masankho mukaona iwowa akungoina bwina pang'ono Central Region komanso tipikisana ku Southern Region amapeza 18 adadi akumenya kwambiri mene ku 70 kuti 8%. Northern Region akupeza ngati size sabato kumene mafoto kuti akamata kuwina awina pati ani official results ikusonyeza kuti DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika adadi akukwapula pene pali ponse masankho amenewa. Ndeto fanene kuti kuvota dzulo patsala masiku 7 malamulo amene kuti amalengeza masankho pakatha masiku 8 lero padusa tsiku limodzi masiku 7 tigonanso azitipatsa pang'ono litsa masiku 6 pamene pazoseza malamulo ndifuna kupangana sure kuti vota yanu ija nthawi imene angafuna apange zopusa mdzulo sizinatheke nyawu zinenso tuluka sizinatuluke ankanena m'misonkhano makumbukira kuti adzatotsa kamwimwi kuti akathamangitsa anthu kuti akavote sizinatheke. Chala cha Mulungu chikalemba kuti izi zilele loko nyani mtengo ujo madelera ndiye mafuna mtero kuti Malawi mukhale tcheru mwembo wokonzeka ena amene mulibe salo zokongolazi muthamatipeza tupatseni zaulere kuti mudzakasoketsa zosoketsa chifukwa chinthuchi tachitenga ndithu mukatipeze ife tipatseni ma unofficial results athu kuti ndi awa masankho ife tutsogola DPP zambiri zotsogolazo zeni zovomerezeka ananene ndameki 2 mafuna chenjezeso anyamata ena takuonani muyende ndanso umu anyamata kunchesa nyanamulo lucheni maina muzunguzunga ntanimu kuti membesezi wawa tiumangani goma life litsogola tukunjatani tiose no maula uko chibwana chimene chomusiretu mwadema anthu mwayeseja zindizi zimezo musiye amati force ineyo ndikuvunika mtengo aka munapsadi mtima zimene zachitika na miyo ujo mamenya azikonjalepo mpaja apa mwanisani na sitikalidi ndipo ndaopa kuti nsitikali munthu woopsa nsitikali amadzoti malamulo ndipo nsitikali wateteza vote ya Malawi mwa jerasi ena koso nkumaopanso kuti zinthu zizikhala mwatundu wanji amene ndi nsitikali mandziwa ine wanthawi jayo sinzoteka ndasiyana chokwa kuti ayi koma apa asitikali ndani atuluka kungopopale wang'ono asitikali atuluka kutibula kwambiri dzulo anamanga madu block pene pali ponse muno Malawi kuti ayi magamu apite kuma fortune afuna kapangeso ma ballot paper lodi block pene pali ponse kuonetsetsa kuti vote ya Malawi itetezedwe ndiyo vote ya Malawi itetezedwa timafoti pempheso meki kunena kuti monga nenena kale ine ngati vice president Central Region pano mafika zonse ifa DPP tinali momotera za nzeru zonse tilinadzo zosayinidwa zimene zikuonetsa kuti adadi akugwebulanso pena pali ponse an official results. Babylon is too late to save pakali pano wagwa ndiye mwina musachotse zochita kuti mupalamulenso chifukwa mukapalamula tikunjananinso chifukwa muchedwetsa anolankhani nanunso mafigures muli nawo ma unofficial iwo lisati iwo mupitirize kumwaza kwambiri ma Facebook umu kuti adzidziwe kuntundako kuti kunjako zinthu sizili bwino ayi amalaya zanga ineyo nkafika menepa nsathe mawayi koma gemuyi ikuoneka kuti ifeyo tiponyera patali tayiphula dzingatani mudakaona anthu ina amayengo spare a media ngantudzu kuti mukadziwa ino ngantudzu bwezi pena kulemba pena pali ponse dzilimba kuti mwakuti koma kuli juu kusonyeza kuti dzavuta ali kudzenje uko ndiye
palibe chimene angatipomboneza ayi ifenso sitigona yayi mwina mutiona kuti masowa ali pyo sitinagone tangosintha zovala ndipo sitigona mpaka pamathero azimenezi kuti tione zathera apa akuneneta ine tusire amenepa zikomambi baba kuyankhula kwa vice president akuti lokotu kambayo atadikula chisankho ichicho chapita basi madzi achita katondo mafigures tinawo ngakhala unofficial koma wina tikuwina kuwina tawina akundikonza kuwina tawina mafiga unofficial tawina ndipo suta sinthaso ayi palibe amene angabereso apayi pamenepo mundilole ndapemphe Reverend Malani Mtonga mwina mukamayankhula mwayankhuleso ma religious institutions ma Catholic bishops clergy kutino atengepo gawo kuteteza ufulu wa Malawi pamene tili pa nyengo ngati choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa cha nthawi imene watipasa makamaka munyengo imene muziko lino la Malawi kuti bwana weniweni wa ziko la Malawi pano pande waziwika ndipo akuziwika kuti amalemba ziko amalemba anthu ntchito ni ndani nde amene amalemba anthu ntchito ifeyo kuchitipa titapita kukayendera kaona amatiuza kuti ifeyo goli limene tanyamula pali mzipatala mulibe mankhwala misewu sikuoneka kuno mazi kulibe mafuta sakupezeka sugar tikulephera kugula goli limene lili pali munthu amene angathe kutichosera sono munthu ameneyo kuti alembedwe ntchito amalembedwa pakatha zaka 5 mukamulemba nthawi imeneyo amayenera kuti apange zimenezozo ndipo nthawi imeneyi ifeyo kuno kuchitipa kukalonga kurumphi ngati apeni madera onse takuona munthu amene angathe kutichosera goli limene lili ndipo tiratu tikhala ndi chikhulupiriro komanso timpasa voti mukhulupirira ndi ulamuliro kuti azatichosera goli limeneli ndipo ifeyo tikhala afulu ufulu umene uwu suli mumfuti suli pakamwa ufulu umene uwu uli muvoti lawo chomwecho kuyambira kunsanje paka kuchitipa koma kwambiri soni kwamba kwambiri kumbali ya kuchitipa ndikalonga ndi rumphi ndi nkhatabe aonesa kale pakadali panopa kuna kuti afuna goli lawo lichoke goli mavuto amene ali nawo athane nawo kupyolera muvoti lawo chomwecho avota momwe avotera zisankho zimene zisali za zosavomerezeka kapena unofficial zikuonesa kale kuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika kukalonga afuna Professor Arthur Peter Mutharika kurumphi afuna Arthur Mutharika nkhatabe chimozimozi now chimene tikupempha ndi ichi ufulu wa Malawi umene auonesa povota ukuyenera kuti usaseweresedwe m'manja asasewerese Malawi yayi Malawi asaseweresedwe alemekezedwe ufulu wawo ukhale otitizidwa izi zomava kuti ma network chaima kaye kapena chapanga chakucha kuti chikupereka chiopsezo ku ufulu wawo ovota anthu komanso kuchedwesa kuulusa malizatsi chikuopsezaso chitetezo ku ufulu wawo ovota ndiye tikupempha ngati Fair Alliance for Democracy amene tabwera ngati ma partners mu ku DPP kuti mavoti amene wangakhala amati within 8 days amati within 8 days koma poona kuti anthu avota muoneseratu kuti enawo aakana ndipo afuna uyo zimatha kutheka kuchirumira ngakhale mbwalo la nkhonya akakumenya mokwanira bwinobwino amatha kuponya sumadikira malaundi onse 9 yayi utha ku amangoponya kathaulo ka white kacho kaponya mu bwalo muja amazati apapa zibakira zimene zalowazi nzokwanira kuti munthu uyo atha kuvulala chomwecho pakadali panopa njira yabwino kunali kungona kuti momwe zaonekera kumpoto pakati kumwera lolani ufulu kapena lolani chifuno cha Malawi
chimene akufuna kuti kusintha kubwere kuvomerezeke. Ife monga Alliance for Democracy amene tinathandizira kubweretsa ufulu wochita zinthu Malawi muno tikutero kuti pakadali pano kulengeza kwa zisankhozi ngakhala kuti within 8 days koma ndimo mwezaonekera kale kuti APM wasogola kunali kwabwino kulemekeza chifuno komanso mphamvu ya anthu yovotera. Ife afford I think itilekeze pamenepa. Komanso ningopemphapo mipingo ndi mabungwe ena onse kuti nyengo imeneyi ni nyengo yofunikira. Si nthawi yongokhala pasi nkupemphera komanso ni nthawi yokhala pasi ndikuunikira zikoli kuti zikoli lisalowe mavuto ena aliwonse komanso nyengo imeneyi pakhale bata ndi mtendere pamene kusintha kukuchitika kuchitike mo ena sakane kuti anthu sakufuna motero yayi apazooneka kale amene agonjawo angogonja mwa mtendere mwa ulemu wawo chifukwa anthu ayankhula. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka Malani Mtonga. Kuyankhula kwawo akunena kuti munthu wakhala mu boxing ring ukaona dzibagera medzi ubwerera umafuna uteteze moyo, you just throw in the towel kuti tiyimire pompa inu achikulire mwawina. Ndeti mayembekezeraso ife tikuyembekezera osati kuti amale Congress party adzipangaso ma press conference. Tikuyembekezera from the unofficial results, tikuyembekezera kuti achakwera abwera poyera kwauza Malawi kuti ineyo ndagonja. Professor Arthur Peter Mutharika nda amene Amalawi amusankha, ineyo ndagonja. Izitu sikuti kakhala koyamba. Olemekezeka Mai Joyce Banda mu 2014 sana vute ayi, sana pangeso ma press conference ayi, chifukwa iwo amakonda democracy. Chimodzimodzinso Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020 sana vute kumapanga ma press conference ayi, kapena kumati kutsutsana ndi Amalawi, anangonyamuka ulendo wa kumangochi. Chimodzimodzinso tikuyembekezera achakwera abwera posachedwa apa anena kuti apapa ineyo dzandikanika anyamukaso ulendo kukasiya, ndipo iwo tidzaperekeza ndikasiya kukasiya. Komano mmene akupangira zinthu zawo makamaka akabwira sakupanga bwino. Munthu amati mawu msamatha kuno nkunja kuyanja lijelo. Komanso ngakhale zikhala chonchi iwonso aluza kosiyese mayankhulidwe oyankhula motumbwa molumbulula timati ulumbulula si abwino pamudzi silikhala choncho kulimawa kutsogoloku mwina kuyankhula kwake titero. Ndiye ndapemphe mayima apanga mupangadi ndiye mukatero mwapatse mayima Khumula amene ali a vice president INDP kuti nawonso ayankhule. Nasema mbea kwa tufana mbea kwa bwino wambiri chimene ndimafuna ndingounikira naso pano kuchonena kuti ayankhula kale zache mwali athu ajese kabwira timalemekeza kwambiri toko tajese kabwira timalemekeza kwambiri toko koma nawonso unofficial result akuonetsa kuti agwebwidwanso mene wakatibulanso nyama zikuluzikulu wagwanso. Minister Jacobo Hala of Housing Transport watibudwanso gumbanso organizing secretary watibudwanso tukambaso zacho manika uku deputy wachimwendo ogwanso. Tsopano mukaona mezo zimene zizi amene ndi mapillars amene amakhala cabinet amene amayankhula ndi president nkomauzira apule muwina kumewanya kuluza ndapuleyo umeneko nkumamvera zimene zozo ndikumbutsa na Malawi kagulu kameneka kanemba kugula katundu uja butcha kwanamiza apule komweka fertilizer komwekonso kuja ku pharmacy komwekanso mafuta kusompa katsole lolo kakomwekanso nkumati zinzokwenda bwino mbese ndalama nde nkumanena kuti ari afuna apange asinthe ma figures
mukhulupirira Malawi kapena afa angutichedwetsa angutichedwetsatu. So mafaniko mange pamene weemphasize nuna kuti zinthu zidzathakaledzi ndikanthawi kuti basi ino apanga panga nani ndi masiku 80 senjo doko masiku 80 ora alengelezere kuti alengeze kuti mtunda kumangochiko uyambe kuyendetsa dziko nthawi tilibe amalaso ma forex zina zoterozo zomwambiri mwina muyankhule awawina awawina inenso ndawina awawina awawina tose batawina manopo owina koma amamenye propaganda ya timaswa swasanda zikomo abena mapangiso ko press also lose ko so much. Zikomo kwambiri akuluakulu sogoloko komanso ndithokoze a press chifukwa chakubwera kwanu. Mene mwamvera ine ndi Makhumula andikuza Makhumula ndine vice president for the Central Region wa National Development Party and tikuyenda limodzi ndi anzathu a DPP ndi Afford. Zambiri ndizimene anena za unofficial results. Unofficial results are preliminary results and they give a sense of the trend, how things are going. And the role of the press in this instance is very important in that you have to share the information. This helps kuchepesa rumors. Komanso kachiwiri zimathandiza kukhala transparent. And kachitatu zimapasa the public knowledge on how things are working. The TNT remekeze these unofficial results. At the end of the day, sikuti zimasiyana kweni ndi the official results. Zikomo kwambiri. Chair, before you wind up, I wanted to remind the spokesperson of Malawi Congress Party by the name of Jessica Bwira that it's on record, Malawi Congress Party has never won an election in Malawi since 1964. Akabwira mkumvesa? Since 1964, ndukumbukira auladi nthena kangoti atibera zijamalira zija. Ngati munalowa mboma Malawi Congress Party, thank the 9 parties that were with you. Not MCP, it is Tonse that won. MCP on your own, mulikutali kwambiri, accept your position. Nimangofuna ndinenese penepo kuti muzikumbukira kuti DPP is a system. Is a system. We are repeating the history. Tinachotsa boma likulamula, and we are doing the same with APM. Ndikukhala kwake kwa APM. Anthu atimangonkonda. So don't be surprised. As I said, simuna winepo, ndipo simuzawina. Mukaona trendi, ku north tikukwapulani, ku central ku north nanu situ kusiyani, ku south ndiye it's a shame. Anzanu so UTM muli pa number 3 ya Malawi Congress Party. Kukaka ku east kunde mtisanene. Mukuti mphamvu zolankhulira hivi nakabira mukuzitenga kuti. Anzanu to akhala phe amiyata. Chinthu ichi samalani. Mmene anenera Gangata kuli mawa. Andi mawa boma ndilimene mukuliona kusogolo kunoli. Boma atu ija munkanena ali mashini a January kuno. Tikupa nani? Samalani pakamwa. Nthawi yathakale. Last minute is always dangerous. Thank you, Chair. Maliza George wakula kwani ndi samalani musaononge dziko lino, musaononge chuma cha Malawi. Tikumva kuti ku SCB ko mapereka no objections amalepo ma contract amalepo kwa anthu amale Congress Party. Ndicho linga chakuti pamene tikubwera DPP mukhale kuti mwapatsana kale ma contract amenewo. Timitsa zimene zinso zachitika ku mafetereza zachitika so yes timitsa zimenezo zakubaza mabuchali fesikuzifu Amalawi
from the unofficial results akutipatsa mandate yakuti dziko lino tikonze koma petopeto tikuthokoze nonse amalawi chifukwa chakubwera dzulo kukavota mwaonetsa kuti palibenso zakuti mavuto amene tikuoneka nawowa ndi ambali imodzi tonsefe amalawi palibe zakuti uyu ndi ngoni uyu ndi mulomwe uyu ndi mchewa uyu ndi mtumbuka munkhonde ayi tonsefe ndife amalawi ngati tikumva kuwawa njalayi yatigunda tonse ndipo tikufuna kuti njalayi ithe tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho voti yanuyo ndi imene ikapangitsa kuti tithetse njala tithetse umphawi komanso tikonze dziko lino kuba kusamapitirire mdziko muno sitikufuna dziko lathu lina ndalama kwambiri pamapetopeto ndikuthokozeni nonse amene munali pamenepo amalawi kutimvera tikhalanso tikubwera pafupi kudzayankhula nanu kupangana sure ndi mmene zinthu zikuyendera koma from unofficial results ife tawina mutoyamba kusangalala kumeneko koma kofunika kuti no tigwire ntchito isinathe ena akumafuna kuti ati akasinthe mali zatsichitachi koma kasintha zimenezo sizitheka yayi ndiye ndipemphe aliyenseyo kaya ndino aziphunzitsi mukugwira ntchito imeneyi kumbukirani umphawi imene mwakumana nawo njala imeneyi ama defense force apolice immigration amene mukugwira ntchito imeneyi kumbukirani nanunso kuti muli mavuto akulu mavuto ameneyo sanasiye munthu tiye ndithane ndi ulamuliro umenewu tikonze ulamuliro wabwino zikomo kwambiri tizibwerabwera mwina mutionanso tikubwera madzulo koma mulungu akudalitseni nonse amalawi mwapaderadera akudalitseni inu nonse malipota mumagwira ntchito yabwino padakali panopa makamaka pano at this stage ifeyo tidalira inu mwawuza amalawi zoona inuyo tu ndinu fourth state of government pali judiciary pali parliament ndiye pali executive nkudzabwera inuyo kwatsalapo gwirani ntchito yanu osatengera mbali osatani gwirani ntchito mwa ukadaulo wanu osapanga report sensationally zikomo kwambiri ndi nkhani imeneyo tikuthokozeni tikupemphani panopa tikuti amalawi wonse aziyang'anira inu ife tagwira ntchito amalawi agwira ntchito koma inuyo awuzeni amalawi choona zikomo kwambiri ndi kuti tafika pamenepa apa tafika pa mapeto ngati muli ndi mafunso mutha kutifunsa tikhala tilipo mpano koma mulungu akudalitseni zikomo kwambiri kani coordinate too much tumaononga ambali pa zimene mwafotokoza kuti achitetezo kugwira ntchito yomwe ukadaulo ndipo akudzipereka ndimafuna nditamvetsetsa kutoka kwa ine ndinokhutira ndi imene kundilameke ndikugwira ntchito yake ukadaulo let's have 2-3 questions. Come forward. Yes. Zina langa ndine Wonder Msisia kuchokera ku Times. Mukuoneka kuti maziwa bwinobwino kuti malamulo akupereka kumeki masiku 8 akatseka siku loponya voti kuti alengeze zotsatira zimenezo. Ndi mukuphonya patipo kuti mungodikira kuti amekiwo akuuzeni ngatidi mwawina amene mukuganizira chikuvuta nchani kuti mungodikira chifukwa ndi okhawo amene lamulo likuwapasa mphamvu kuti akhoza kulengeza zotsatira. Funso lachiwiri ndi kuti pama unofficial results agangata mukuti mwapambana koma amene tikuona ife tikuoneka kuti nanunso mwagwa. Inu malizatsi anu mwatenga kutiko amene mukuti mwapambana mukuti mwanyenyedwa inunso akunyenyani tu kuseka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Kwambiri funso langa likupita kwa abenpiri. Mwakamba kuti pa zisankho zimenezi ndithu panaoneka zotsamwitsa zina ngati kucholoko komanso mayena ndithu amene dzina mu system inaonetsa kuti avota kale. Madando amenewa mwapereka kale ku bungwe la MEC komanso mwina Suleiman mwafotokoza kuti malizatsi amene muli nawo unofficial akuonetsa kuti mwafika kale pa 60%. Mwapanga seti kapena tale center yanu ngati DPP
ndipo ngati ilipo ili kuti imeneyi kuti Amalawi ndithu akhala kudziwa ziko. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndimafuna tingodziwa komanso mwina Amalawi adziwe kuchokera kwa inu amene mwatifotokozera kuti pali chiyembekezo chonse kuti mwina masiku akubwera wa meki kalengeza wina mukhale kuti ndi inuyo. Zinachitikapo mbuyo mwanzathu amene akulamulirawa analowa mbomamo ali zipani zingapo, inunso mwalowaso mukhoza kulowa anthu angapo zipani zingapo. Kodi muzapanga bwanji kuti kuchoka kwa zipani kwanu kusasokoneze ntchito za boma komanso muzakwaniritse mwina masomphenya amene mungakhale nawo kuti muzatukule dziko lino? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso loyamba ndi apatsa Honorable Ben Phiri imene mafunsa Patrick kuti are we satisfied ndi ntchito ya MEC? Honorable Phiri, you'll take that one. Zikomo kwambiri. Choyamba ndinene kuti chilungamo chidziyenda ngati madzi. Kuchita organize chisankho chachikulu chonga ichi si ntchito ya masewera. Sikuti ungangodzuka mamawa ndikunena kuti ndigwira ntchito iyeyi. Akuyesetsa kugwira ntchito yawo mmene ine ukhalira. Koma kuli tiziwiri titatu timene mwina akanatha kuchita bwino. Mwachitsanzo mmene tikunkakabidwa nkhani ya Smartmatic ku NECOF, anthu anafunsa kuti kodi nkhani ya network mudzapanga nayo motani? Inu munali konkonso. Ndipo anachita ashuwa Malawi kunena kuti ayi nkhani ya network kumsadandaule taika anali ndi zizungu zawo. Koma inu ndi ine ndi mboni kuti anthu amafika pa center network zija kumafoira. So nchifukwa chakeno tikunena kuti kunali zotsamwitsa zina, koma simungayembekezere chisankho chachikulu ngati chimene chichi kuti chikhala chopanda zotsamwitsa. Chimene tazinenera zotsamwitsa zinchani chifukwa choti membala wathu wakuchitipa, membala wa Afodi wakunsanje, membala wa Lefu, membala wa NDP wakuzomba wakuti amafuna atamvetsetsa kuti nchifukwa chani kunali mavuto ngati awa. Ndiye ife tikunena kuti paja ndife stakeholder, koma pokhala stakeholder tangokhala atsogoleri ifeyo amene tikuwayimira ndi anthu amene tikuyankhula nawo amene ali kumudzi. Tikuyankhula nawo bwanji kudzera mwa inuyo chifukwa padakali pano sitingakafikire onsewo. Ndikukhulupirira ndayankha. Ndingoyankha konso pang'ono awanda. Amsisi ananena kuti zikuvuta pati. Palibe pavuta. Sitinapaone pavutapo. Koma timanena kuti tikuyankhula ndi anthu athu ma stakeholders sitingati ukamfikire wakuchitipa wenya, sitingakamfikire wakumisuku kuti timfotokozere mmene zinthu zikukhalira. Ntsopano kutoko ku fourth estate ya media ntchito yake ndi imeneyo kutoko kumene mwateremo amene uja wamva. Ndiye sikuti tikuti chani chifukwa chake tanena kuti amene ali mandated by law ndi Malawi Electoral Commission. That is why olo inu mmene awanda mwanena kuti inu agangata ifeso takhala ndi izi. That's an official. So an official yikupita kwa wina aliyese koma amene ali ndi mandate ochita declare ndi ameki. So for the time being we haven't declared ourselves as winner, and none of us and no political party should declare itself or winner apart from the Malawi Electoral Commission. I thought I should address that. Oh yeah, there was another question. Have we reported? Yes, we have, and I personally did. Chifukwa chokuti ngati mzimayi amene anapezeka ata okhala ngati wavota kaleyo ameneyo anali pa skulu ya Chibwana pa Chibwana CBCC imene ili mu constituency mwanga. I reported and anazagwirizana pamene popo what to do ndi ameki. Ma issues ena onse kandi aku maskulu tachulaja we have made sure we have reported them. Zikomo kwambiri. Kungo yakaposo funso lina limene awanda munafunsa kuti masiku achisankho amakhala 8. Kodi simungadikire? Tikudikira masiku ajatu a 8 aja ndi maximum within. Sakuti after ya it's within, which means tinakati lero ameki aulutsa zisankho mawa ulutsa zisankho zolomwe ija nakati ulutsa zisankho. Koma kuti no mavuto amene tunenawa is manual tallying
manual counting and tallying siza electronic ya za manual ndi manual ija ijoke pa stream ikatero ipite ku constituency tally center ikatero ipite ku district ipite ku national ndikanthawi ndithu ya mwina agangata yankhiretu yawo ija kabe muyankha chimwe asayankhira Sankhe. yeah Sankhe. Chabwino. tidikira official results ineso mufuna ndiyankhete mafusa kuti kodi muli ndi tale center yanu over 60% mukuitenga kuti ndinene kuti zulo kaya ndilero mama wawo taona press statement yochokera ku UDF akuti iwo anditale center mwayiona inu ndiye munthu a 2% akakhale ntale center ife chipani chachikulu tikalephere tale center. Of course ifenso tikuchita tablet sitifuna kuberedwa mukuziwa panali kale zokamba zambirimbiri zofuna kutibera maso athu ali cheru. That's why tizibwerabwera tili pa ground kuti zonse ife chimene tifuna ndicho kuti wili ya Malawi ipangidwe respect. Pomalizira munafunsa Robert kuti ma alliance mugwira bwanji ntchito. Mina apitiriza ona benefit makufana nene kuti ma alliance athu ali ni ma terms ni ma conditions tinasainirana ife chimene tinganene ndicho kuti zimene tinagwirizana zisatiridwa ndipo tichita govern as Malawians for the sake of our nation. I think indirekeze pompo bana moderator malizisa akuti tanthawi yakwanatu Brad titengeswe okay bwana akhale what okay yeah we are going to be given an opportunity koma ya alliance angofotokoza chifukwa honorable Ben Pili anali mu committee imeneyo angofotokoza koma ndimaganiza kuti funso ngati limeneli osamafunsa limeneli mkatikati mwa ndime nangasili pa ndime imeneli omafunsano after pa ndime komabe akuyankheni kuti no mumve kuti no kodi muli chani imeneyo quickly ndikonena kuti mmene tinkapanga alliance yathu tinadziwa ndipo mafunso amenewo kuti kodi chathu chizikhala ngati chijachi ana alipo ndiye we have got within our agreement what we call alliance management team a committee rather so imene yoyo ndiye kuti ndi imene idzikonza kuyang'ana zonse kuti tipange bwanji chomaliza kumfunsa munthu kuti muli ntale center yanu bwana olo council ali nayo chimene timatumizira ma monitors kumene kuja ndi yoti azikuuza kuti kuno kuli 2 kuno kuli 3 so tili nayo ziko mukobe ili kuti sitimachula one more set then we wind up and stick to the matters that we have shared with you Basi Brian Basi one more okay ndimangofuna ngodziwa kuchoka kwa makosana kutsogolo kuti kodi amalawi achite mantha potengera kunena kuti mwakosana mose muli kutsogolono mukuyenda ndi mabelo mtupa pakati pano mubwera dzabwezera chifukwa amene mukuyankhulira apa zikuonetsa kunena kuti mwina muli ndi mkwiyo kwambiri amalawi achite mantha tofauti timve kuchoka kwa inu. Okay, dzina langa ndithu Kamanga kuchoka GPS television. Nimafuna ndingofunsa funso limodzi potengera kuti mawako tinali pa press briefing ya MEC anapanga emphasize fundo imodzi yonena kuti mwina zipani sizofunika kuti zikhale zikupanga ma press briefing
mwina mbali imodzi zikhozoperekanso pressure ku bungwe la MEC pamene kugwira ntchito imeneyi. Ndeni mafuna ndingofunsa kunena kuti mwina pa nthawi ino si mwanawirira azipano kuti mwina muzipanga press briefing kupatengera kuti mwina ntchito yopanga kuwerengera zisankho idakali nkati. Mafuna ndifunsa imeneyi. mapero amene nawo nthumbawa ndi mapero ochita kuti ikira nthumba sidalakwekera kalikonse chifukwa ndife aku opposition chifukwa timamenya nkhondo iyi kuyimirira Malawi kuti taphula Malawi mu nyengo iyi yovutayi. Ndeno chimene amapanga ngati Malawi Congress Party amakuponyera kasipa timati kasipa mulandu wongokuponyera basi kuti nozivutika ndi kumapanga mapero cholinga chake akuti satani usayankhule koma kuti muonetsetse bwinobwino palibe cholakwa china chilichonse koma nkhanizo zili kumakhoti ndeti zisira pomwepo koma muyang'anenso Malawi Congress Party ndi ndani ali mpero nthumba amene akumapita ku bushale ndi ndani ndi ife yako opposition ife kapena ndiwo akumapita ku mafamasi ndi ndani ndi mwaona ndi mmodzi yemwe amangidwa ndi ndani kwa satani akupita ndi mudzaona kuti anthu amangogwiritsa ntchito malamulo molakwika kugwiritsa ntchito ACB molakwika kugwiritsa ntchito fiscal policy molakwika. Izi zimene tikufuna tisinthe ngati munthu walakwa lamulo ligwire ntchito koma osati wandale adzikabwera makamuuza ACB director kwanena kuti kamangeni na malombo chifukwa choti akuyankhula no simakhala choncho dziko lonse lino latonse ndi kuyankhani za maberozo musadandawo tibe mkwiya wina uliwonse ife tibe mkwiya wina uliwonse koma tikudziona kuti nkhani yake makhale andale mapetopeto bwana Benpiri anafusa fuso laujeni amunafusa fuso lokuti chifukwa cha kupanga press conference chifukwa kuti azipandisa ameke akuti bwana nkhani ndiyo tisitenalawire lifali Arsenal ikamemenya ndi Man U ama supporters mumastandi muja amatokota mukazamuona lifalia munamba mwamuona lifalia kusiya wiziro kuti mukundipasa pressure ayi aja ndi alifali ife tikuyankhula ndi supporters athu so sitinalawire actually iyi ndiyo yamba tikhalabe tikuachita update anthu athu chifukwa kumudziko akufunsa chikuchitika ndi chani tikuyena tizachita cool down. Actually this is going to help kutsitsa mitima ya supporters amene akudikirira so musadandaule zili bwinobwino kumapetopeto kuyankha funso limene ndiye kuti nanunso tu mamedia musayankhule kena kalikonse chifukwa ife tapanga press briefing pano tadzera kwa inu ndiye kuti nanunso mutsekedwe pakamwa chifukwa chakuti ati ameke akuti mwakuti ayi ndi ufulu wathu ndi ufulu wa kumalawi kuno anthu adzidziwa choona koma pochionapo tikunena kuti malizatsiwa ndi unofficial sikunena kuti ndi official yayi nkhani ya official adzayankhula okha ameke palibe pressure ina iliyonse koma peto zambiri timangoyankhula muno komano nthawi ndi nyengo sikutilola tiyimire pomwepa amene munali pamenepo tikuthokozeni Amalawi nonse dziwanishi voti yanu ili yotetezedwa voti yanu yayankhula sinapite padera tikukamba kwa inu anthu akukasiya voti yanu adati akubwera konseko patopanso panalibe zonena kuti akuti yayi dera ili tonse tikufuna kuti tithane ndi mavuto amenewa mkudzera mwa Professor Arthur Peter Mutharika. Zikoma kwambiri chifukwa choti munali pamenepo Mulungu akudalitseni zikoma kwambiri. Umenewo unali msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive, msonkhano wao woyamba chiponyere ni voti dzulo zambiri zakambidwa pano koma nkhani yayikulu imene anena they are talking to their supporters. Mzanga sitikhala nthawi yayitali zambiri zikutidikira pano kufunika kwake kuti zipani zizibwera nkulankhula nkotani. Kufunika kwake nkonena kuti mungananena poyamba iwo andasogoleri ali ndo osatira awo ndiye ayenera kuti azapanga update
azafotokozera kuti chochitika nchani. However, ndichite qualify very quickly. Atsogoleri wanso nawonso athaopezeka kuti athaosokoneza Malawi komanso kubweresa mwina zibwirikiti. Ndiye tipemphe kwambiri kuti atsogoleri onse zipani zonse kuti akamayankhula azikhala very careful. Mnaona kuti nthawi zina ka excitement kamalowa ndithu. So that one ngati ifeyo ngati media we are cautioning iso andale kuti mukamakhala mukuyankhula ma press briefings chonde be extremely careful. Chifukwa ifeyonso timakhala answerable kumakra, timakhala answerable kuma bodies ena amene amachita Malawi Electoral Commission amayembekezera kuti ifenso tizikhala very responsible tikamapereka ma platforms amenewa. Koma anthu oti ali excited, you can't blame them. Tingowapempha kuti azikhala more responsible. Ndikamanena izi ndikunena konse tinamvanso akabwera akuyankhula zina andi zina zimene amayankhulazo honestly you would tell. Because onsewa akuzipanga contradict because omwewo akunena kuti Malawi Electoral Commission ndimene ili mandated by law kuti ipereke zosatira. Kwa mupezanso onena kuti omwewo amakhalanso pasogolo including akabwira nanena ndithu kuti iwo as far as she's concerned MCP yawina. Koma omwewonso akuti tidikire musasokoneza Malawi. Let's wait. I think ndipange echo zimene wayankhula wayana ndizofunikira kuti ngati dziko tiziyankhulana. This is a very important time kuti tiziyankhulana koma chonde mopempha ifeyo ndichimkuza mawu chimene timakuza mawu zimene anthu akuyankhula aganize anthu asanayankhule. Munthu sungadikire 5 years ndikuzaona kuchedwa 8 days. It doesn't make sense. You've waited for 5 years, you have an opportunity and to vote. Then malamulo akunena kuti within 8 days Malawi Electoral Commission alengeze zotsatira za president, kenaka 14 days za phungu wa nyumba ya malamulo, then 21 days za makansala. Ndikukhulupirira kuti pakhoza kukhala mpata wodikira. Ngati pazikhala mauthenga ofuna kulankhula ndi anthu, tizilankhula mozindikira kuti anthu ena mauthenga acha sangamvesese mwina amene tikutani metupanga. Inuyo ndine tikumakhala pansi kumakuonesesa kufusana. Kodi izi tizipange manage bwanji pozindikira kuti anthu amamvesesa nkhani zosiyana-siyana. So I think as a station we're looking whether we should continue kumapasa anthu ma platform to speak because we can't guarantee zimene anthu angayankhule. Should they be live? Should we be recording them? I think that's a discussion that we want to take further. The appeal is kwa anthu onse mena kukambira achunga kandi no akuolamula kuboma kandi na opposition tikamalankhula mosalemekeza malamulo azofalisa nkhani will be forced to consider whether we should continue to provide that platform or not. Why? Because as a country we have a responsibility to make sure kuti izizi zisabwerese zina ndi zina zimene zikoza kusokoza dziko lathu. Chabwino mulima wena ngati ayi ine muna mawanga omaliza ngongo apempha Amalawi kuti Amalawi taonesa kuti ndife anthu amtendere tipitirize kusunga mtendere umenewo ndipo pamene tikuona kuti zinthu sizikuyenda bwino awanda asogolera athu tizalimbikisa kuwakonzaso ndi anthu amathaula kuisa kumawalimbikisa kuwakonza tasogolera apo mwina simunayankhule bwino kapeta pamwatane koma otherwise tiyena Malawi tikhale ndi bata ndi mtendere tonse ndife amozi. Let's rise above politics. Malawians, we are one people. Amalawi anakaponya voti dzulo ndipo marizatsi ameki sadayambi kulengeza koma dzulo ananena kuti ndi dzulo linacheka ndi lero ananena kuti unofficial tukhoza maponya lina lero dzulo ananena ndithu ameki kuti poti zinthu zinzapa mbalambanda anthu akhoma makomamu mukhoza kumaponya ndiye anthu akuponya malingana ndi mmene ajambulira makomamu amene alengeze zotsatira za masankho amenewa ndiye Malawi Electoral Commission. Ine ndi Brian Banda ndinali ndi Andevu Zamwayi komanso awayana chunga pakhala zambiri zimene zikuchitika mdziko muno. Ife ntchito yathu ndikukupatsirani zimenezo kuti inu kumudziko mtima udzikhala pansi. Taonetsa kuti ndife anthu abata, taonetsa kuti ndife anthu oti tikhoza kuchita zinthu mwabata. Tiye tipitilize bata limene tili ndi dziko limodzi lokha basi. Tiye tikhale ndi bata tionetsetse kuti zonsezi zatha bwinobwino. Maloma ife tonse kuno ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Blantyre tikuyamikani pokhala nafe at this hour. The coverage continues on Facebook, television and radio. Zonse zilipo mpano pa Times. Kotera kuti tikuperekani kwa anzathu ku Blantyre kuti nawonso akupatsireni zina nzina zimene zachitika madera ena ndi ena marizatsi unofficial akubwera. Maloma ife tonse kuno tikufunani lachitatu lopambana
tikulankhulanisoni bwino lino.